Hey. Hey, hey, aise na? Ki kura ase duijon toh? Etu assignment miss pra dia la toh. Chakal la toh? Hoi, hoi. Moi toh kal rati pra kuri dise. Kuri dise kwa tu etu? Oh, pura ase. Snake god na, apni khan ase toh etu. Bisi anise ki? Etu assignment kura pra ki last nai? Ei na. Etu Rocky tu na. Tai ekla eni phutani kuri na bera na hoile, tai ekla bishi lonely feel kura nisina ase. Hey, moi bi ena feel kuri thakise de. Tai bhitor te na khali thakibo nisina dikhi ase. Etu karne na, moi bhabna tu tai bi moi la group te milai lobo niki. Eku nai, moi karne tu eku nai na. Eku nai na? Hoi to, bhal ase to. Tai bi manu ase, morom ase to. Morom ase. De, ena kuru de. Chalo, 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 chalo. To etu tu koi jua apni. Mon etu ase, etu la jaga te. Hey guys. Hi, hi. Oh. Rocky bi anise. Hey, Rocky. Rocky. Aya. How are you? Hey, hey, sit, bro. Rocky, Rocky. Ki kuri ase? Hey, next week exam ase na moikhan. Etu la olop sai ase. Ki sign likhibi na ki hobo? Kile iman bhuri ase? Bhale ase, etu bi hoi. Apni toh yate thake na? Moi ekla ghor te thake toh. Oh, yate na? Local ase. Nijor ghor te. Hostel te boha ase na yate. Oh, moi jun toh hostel te bohi ase. Aro tai toh rent te bohi ase. Moi bi rent te thaki ase. Kichu botu tai jane ase. Chutney chutney bi anibi. Oh, no, sure, sure, sure. Aro tu etu exam karne purishi nai? Last night prai complete kuri dise moi tu na. Etu khan ki koi ro? Snake tu na. Pata hai snake, snake ki kile etu hi koi thake ho. To ki kitab alop dimak bhal ase hoile to pat khushi jai ki ko. Hoi na? Eh, na purish. Moi question paper chor kuri nai no, sorry. Library, side. Mara Romeo. Chili to thik hawa bi ekdam ekta side te marise etu. Mara. West te bishi mara na. Hai na? Apni kali absent hoise, to karne moi apnar project to kuri dise. Bhabi ke line mari ase naki? De. Chance de. Nai ho. Ta kum etu tai lai galti ase ko. Apni ke etu kun hai to. Hai, sadi. Apni tu na mon bishi lamba ase ho. Hosa ase. Moi apni nishina manu tu dikhai nai ko. Mon lamba la kothai nohoi ho. Hoile bi manu tu alag alag ase. Mane understand kuribole lagi jabo. Nai sati, apni na thakise koile na, sob manu advantage lobo apni ke. Hoi to, etu koi ase to. Charibo, chal, cha khabo. Cha to ki ki khabo? Chai khabo. Eh, moi karne to loaf ani dibe. Loaf. Oi to, tum ina ase koile moi paratha khabo. Thik ase, moi ani ase. Ah, tuk pai de. Chal, kunuba to olai dibo, moi jin to. De, chalo, bo. De, Bhabi, olai dibo. Aya, Cobra, apni khan age te hobby khan ke ene treat kura tu thik thake nai ho. Tahan tu alag manu nishina nohoi to, tahan bishi bhal ase. Hey, etu charibi to. Etu sosta bacha khan. Aji rati ghor te party thakibole ase de. Apni bi ahibo lage. Ghor te kam ase hoile bi sai sao. Hi guys. Hi. Hey, hey, hey. Hello. Hey, mane to chokra paisile, mohan ke bi pahori jabo koi. Aya, enika nakobi na. Aro Rocky, aji to yate kinia? Ajikali tai mohan log mili na bohi ase to. Oh, and guys, I'm so sorry. Kali apni khan ke inia treat kuriya to. Moi bhabi ene song kha ase. Aiya, ikene. Friends khan major te ki la sorry? Bisa nakoi na. Ki koribo? Acha, moi ekta kotha kobo. Tobi la lipstick tu bahar te ulai thaki ase. Ki lipstick? Abhilash ji koa. Bro, Cobra kina? Class to ase. Jabo na jabo? Aji na jabo naki sade. Itu, moi itu plan. Class jabo na yo. Sir Ramesh to gusi aise. Eh, itu kotha kuri ase mohan bi. Le, na jabo naki? Tala, ache tala. Ah, moi to aro this year bi fail hobo nishina ase. Porai na pore. Class hi na jai mohan. Eh, jabo. Dangor kotha bi na, etia to 5 years bi hua ase itu mohan. Yate graduate kuribole nishina ase, second year te mohan. By the way, acha, kiba ekta kya ase? Etu meeting to aji to eni alag plan banai jabi. Sathi khan duijon aji rati bi jabo lagibo. Moi to funeral te program thaki jaise. Ma la inya cancel kuri kuri na ma la Mithun gang to image to ja hi ja ase. Aru sathe ami kiba kobo mon ja to apni maiki pa piche to change hi change hua ase. Etu ase. Maiki la chimcha nishina hoise. Maiki para ki kobo etu sob kure. Aru ma la phale to ku nabhabi hoise. Cobra ase, cobra nishina thakibi na. Etu ase. Yeah! Oh, bro, ase sathe. Hisab para kotha kuribi. Nohole moi end kuri dibo. Thik nai de, thik nai de, thik. Etu ki bula ase? Kile na bura? Hey, Cobra na, oi. Cobra! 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 Jai! Hospital bishi dur hoise. Moi la ghor te akele jao. Chalo, chalo, chalo. Ki hoise? Chalo, chalo, chalo. Utha, utha, utha. Hey. Chalo. Hey. Hey. Cobra. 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 Moi kote ase? Ei, chinta nokoribi, moi la ghor te ase. Hey, hi. Gao kina ase? Etia toh olop recover hoise. Aya, huni bishi khushi ase, sir. Sathi, apni khan ke moikhan para bishi dikdar dise. Kintu moi enika dukh pa time te apni khan moi ke enika morom kura toh moi la mon jiti loise de. Let's be friends. Aya, huni na bishi khushi ase moi ke. Chalo, chalo. Kali etu khushi na moikhan sob picnic jabo de. Aro, aro, aro. Techi tu tai sob bhukibo de. With these memories, I'm coming back to you. I just hope you still remember my name. Gone are the days of laughters and tears. Pictures on the wall reminds me of us. Still young at heart, but these wrinkles reminds me of the time I'm left with you. Time tells different stories. I'm holding to the memories. Ei, sathi khan, ami khan graduate hua piche te kote kote jai dibi na, ekjon ekjon ke chithi bi likhi na pathabo dibo de. Hoi, moikhan sob milai na. Until then, my friend. Rocky toh kali toh wild thaki jabo. Final last shot na after exam. Hey. Gas bi murai murai intense kura ase, moja para. Pokor mosto se sabi na. Pokor aru na kuri, oh, asa ase. Aru etu photo toh kun wash kuribo ba? Photo toh Rocky wash kuri dibi. Chalo, chalo, thik hai. Tai kuri dibi. Rocky kuri dibi. Khichabi dai, khichi na. Oi. Chalo, chalo. Sathi khan, aru moikhan eneka 5 saal piche te aru reunion kuri na ekjon ekjon log kuribo de. Etu toh osa ase. Ki? Reunion khali, duijon shadi kura time te moikhan ke namatile na, biya pabo de. Osa ase. Etu time te toh moikhan service kuri thakibo toh. Gauri toh ekta ekta toh dibo. Hey, don't worry. Moikhan next week Parting social ase, jane na sob manu? Hoi, hoi, jane ase. Sob jabo de. Hoi, hoi. Chalo, chalo, chalo. Thik shine kurna ahibi. Hoi, thik pura, hoi, enjoy kuro moikhan sob na. Hoi. Last na. Hoi, hoi. Hoile bi na, kali la picnic to koi jaise koile na, tai karne gorom bhal ase de. Hobi? Hao. Oh, bhat khaise? Oh, hoi. Ki pakai na khaise? Mini dal sabji. Oh, acha, apni la phone ahi na ase uncle la na? To ekbar jai na kotha kuri lobi. Acha, acha, thik ase, etia ahi ase. Oh, thik ase. Oh. Moi ulai thakibo first. Thik ase. Hello. Hello, Hobi. Hao. Acha, kinka ase? Bhal ase, uncle. Oh, exam khotom hoise? Hoi, uncle, ja kali khotom hoise. Acha, bishi bhal hoise. Apni exam khotom hoise koile to kali to kiji hoile bi Kohima te ahi jabi de. Uncle, moikhan coming Saturday te parting social thaki ase to. Eku nohoi, eku nohoi. Apni exam di, ketia khotom hoise koile tu etu dangor kotha wala ase. Parting social tu eni rakhi thakibi. Apni kiji hoile bi kali tu wapas ahi jabi de. Uncle, moi bi moi la baba ama mura piche te tu apni moi la baba nisna mani kena hala ase. Etu bar tu aro moi apni la kothai mani na hala ase. Morom pra etu bar tu moi la kotha mani dibi na. Moikhan bi moi la friends khan logote picnic khan jabole, ki ki party khan kurile, berabole karne bishi plan kurina ase. Moi bi etu tu buji de ase o, Hobi. Aro friends khan tu aro ek din tu log pabole paribo to. Etu karne eku nohoi. Aro apni jane ase, apni la uncle tu kila business te ase. Etu karne apni karne moikhan kam dangor ekta rakhi dina ase de. Moikhan last week meeting thakishe. Etu meeting te moikhan apni ke select kurina apni ke bahar te pathabole ekta program banai na ase de. Etu karne apni ji ji hoile bi kali tu Kohima te ahi jabo lagi ase. Bujishe? Thik ase, uncle. Aro ekta kotha. Apni tu kotha tu kon ke bi nakobo lage de. Apni laga best friends khan hoile bi, kon hoile bi, etu la kotha tu kon ke bi share nakobo lage de. Thik ase, uncle. Acha, thik ase. Kali tu NSC service ase, to NSC te para hi apni ahi jabi de. Thik ase, uncle. Ahi jao. Acha, thik ase to. Rakhi ase de. Thik ase, uncle. Oh, oh. Hai, Hobi tu kut jaise? Ghor te jana sanai la tai ke tu. Moi sai na ahi ase to. Moi to etu morning moi jin saise to. Kali rati tak ke. Seko. Oh. Hobi para tu apni ke letter dina jaise ne. Oh. Thanks de. Oh, thik ase. Ki ase? Jani de moi bi. Bimar tu nohoi na tai bi. Moi la morom sathi khan, aji ni apni khan achanak moi la chithi dikha tu asurit lagi thakibo. Moi kot jai ase etu bi kobo napare. Jabole tu mon thaka nai. Hoile bi dunia te alag alag dukh sukh thaka nisna moi aji jai ase. Aro apni khan la madad aro morom etu khan moi la mon te bukhi na jai ase de. Apni khan la khushi chehra bhabna kurile rukhibole napari jai. Apni khan ke madad mangibole ekta awaz hi kafi thakishe. Moi galti hoile bi apni khan hi maaf mangi moi ke. Apni khan ke log pa toh moi la kiman kismat bhal thakishe. Time change hobo, saal change hobo. Hoile bi ami khan la friendship etu hodai zinda rakhi dibi de. Hi. Hello. Moi Hobi ase. I'm Awele. Oh. Fiona. Hi. Hello. Moi la naam Hobi ase. Oh, I'm Awele. Awele. Cobra ase, cobra nishina thaki. Etu ase to. Ki chokri nishina na. Thik na. Etu ase toh. Bishi bhal ase de. Ebar swing kuri do. Aru ekbar, aru ekbar, aru ekbar. Niko ke. Yeah, nice, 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 nice. Abi. In Jesus' most precious name, pray with thanksgiving. Sade, puncha piche te kinka feel kuri ase? Bishi dukh pa ase. Mask khan ulai ase, mask khan. Shooting kuribole jam de aru thik pani girise. Sati. Murise to, moi to mapu bo kam pra.